สวัสดีค่ะ le. Yaꞈ nyi lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ heh hk'aw lo shiˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Chi ve heh awˬ hk'aw leh ngaˬ e ve ngaˬ pa ve hpehꞈ heh hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ piˇ sha ma ti a ve le. Aˉ suhˍ nyi htaˇ k'o, ngaˬ teˇ pawˆ shiˍ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Heh chi awˬ hk'aw leh, oˇ ve ngaˬ pa vaꞈ hu aˉ ve le, a suhˍ htaˇ teˇ pawˆ htawnˍ maˍ laˇ-oˬ. Teˇ pawˆ hk'a leh sha maˇ ti a ve le, sha maˇ ti leh yaꞈ nyi awˬ hk'a leh, บรรยากาศ kaꞈ daꞈ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ dui dui te leh, puiˉ keu la ve mehˍ le. Puiˉ awˬ hk'a leh, le laꞈ choꞈ shiˍ maˍ laˇ le awˬ pa fuiˉ. Puiˉ 10 htuˉ yuˬ le. Puiˉ 10 htuˉ hpaˍ soˉ daꞈ ve le, chi hk'e te keu piˇ ve yoˬ. Puiˉ a ma ma hpaˍ soˉ le. Puiˉ 12 ceuˬ hpaˍ soˉ a ve yoˬ le, oˇ ve สีถุง สีเหลือง leh awˬ สีฟ้า le, chi ve nyiˇ ceuˬ hpaˍ soˉ leh keu piˇ tuˬ yoˬ le. Nyi leh puiˉ chi hk'e ve, hk'e te hpaˍ soˉ a ve le, puiˉ siˉ saˉ kaꞈ daꞈ caꞈ. Hk'e te hpaˍ soˉ leh awˬ 10 htuˉ keu piˇ ve yoˬ. Sha ma nyiˇ htiˆ hpaˆ ve aꞈ le. Sha ma nyiˇ htiˆ hpaˆ ve aꞈ, puiˉ 10 htuˉ keu ve yoˬ. Puiˉ duˆ a shaˍ le, hk'a jawˬ ehˉ chi ve aꞈ keu ve, กะละมัง keu a hpehꞈ ve le. Puiˉ k'awꞈ keu a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a jawˬ pfuhˇ k'o laꞈ k'aˉ maˇ na ve le. Ngaˬ laꞈ k'aˉ peu maˇ na ve. Hk'a ma keu leh hk'a biˇ keu laˇ. Pfuhˇ g'a maˇ keu la. Teˇ pawˆ leh puiˉ keu shaˍ. Naˆ tsuhˇ aꞈ bawˆ poˬ ve puiˉ keu a k'o awˇ caˇ ve ce yoˬ. Teˇ kaˆ teˇ kaˆ oˇ nyiˇ hk'aweh ce keu. Hk'e teˇ kaˆ oˇ nyiˇ hk'aweh ce keu. Hk'e teˇ kaˆ, hk'e teˇ kaˆ nyiˇ hk'aw nyiˇ hk'aw ce le g'a keu ve hk'e maˇ k'o, awˬ cehˬ maˇ daꞈ, naˍ naˆ maˇ daꞈ ve. Nyiˇ hk'aw ce le g'a keu ve. Hk'aˬ nyiˇ ti le ngaˬ pa chi. Chi ve laˇ. Chi ve shehˆ shiˉ hpawˆ ve yoˬ. Shehˆ shiˉ gaˬ ve ce le sha ma te ve daꞈ law. Yeˬ daꞈ law. Ngaˬ e coˇ hpawˇ te chehˇ ve, ngaˬ e coˇ hpawˇ keu chehˇ ve. Daꞈ law ve ni suhˉ nyi maˇ daꞈ ve, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh. A suhˍ nyi htaˇ k'o, a suhˉ teˇ shiˉ, nyiˇ shiˉ htaˇ k'o, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh le sha ma kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ tawˆ daꞈ. Suh yuˬ te ve, suh yuˬ te ve. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Laꞈ sheh teˇ kaˆ ve le, chi hk'e maˍ ve nyiˇ hk'aw nyiˇ hk'aw keu piˇ ve yoˬ. Sha ma 10 kiˉ lo k'o, awˇ htuˉ k'o, 10 kiˉ lo ve awˇ htuˉ leh ngaˇ htuˉ hk'e keu ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o lehˬ, naˍ naˆ hkuiˆ jaˇ. Puiˉ kaꞈ maˇ keu maˇ piˇ k'o, sha ma kaꞈ maˇ daꞈ ve, naˍ naˆ. Chi ve awˬ hpa kaˆ kawˆ haˆ shuˉ law. พันธุ์ ข้าวโพดพันธุ์ ce le, ข้าวโพดพันธุ์ hk'aˬ ma naˉ, 99 haˆ shuˉ k'o, 9950 ce le, 9950 tuˬ nyi. Chi ve sha maˇ ve naˍ baꞈ le, awˬ yawˇ naˍ baꞈ, 99 tuˬ nyi ce le. Sha maˇ miˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ le, shehˆ kaˍ ve le ngaˬ pa na. Shehˆ kaˍ ve, shehˆ kaˍ te a ve chi teˇ heh awˬ hk'a leh maˇ tiꞈ uiˍ. 2 kiˉ lo hpaˆ ceh te a ve, 2 kiˉ lo hpaˆ maˇ heˆ, nyiˇ htiˆ hpaˆ le, nyiˇ htiˆ k'o hk'aˬ 20 kiˉ lo hpaˆ la ngaˬ pa. 20 kiˉ lo hpaˆ ve, 24 kiˉ lo. Awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o heh k'o uiˍ a le, teˇ peˆ ve a. 50 kiˉ lo, 50 kiˉ lo te a ve le, 50 kiˉ lo. Chi 24 kiˉ lo teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ suhˍ meuˍ g'a ve. Chi teˇ peˆ laˇ. Chi ve teˇ peˆ. Chi ve teˇ peˆ le sha ma te ve aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ suhˍ meuˍ g'a ve yoˬ le, suhˍ meuˍ baꞈ. Sha maˇ nyiˇ htiˆ hpaˆ te a ve. Shu geh chaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ peꞈ ngaˬ ve chi, oˇ ve shu geh caˍ leh te a ve maˇ heˆ le, chaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ pa ngaˬ e ve yoˬ, chi ve a shuˍ htaˇ kaꞈ vuiˬ htiˆ a ve le, chi teˇ peˆ, chi teˇ peˆ kaꞈ shu geh caˍ te ve awˬ teˇ peˆ tiˉ ve le. Teˇ peˆ liˇ cawˬ ve caˍ te. dawˇ g'a veuꞈ g'a tehꞈ hpehꞈ sha paw sha htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ haꞈ. Meuꞈ ve kaˆ ve luˬ ve shoꞈ ve naˍ baꞈ kawˆ laˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh maˇ g'a-oˬ laˇ. Iˉ miˬ heh hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu shonˇ k'ai peuˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Chi pa caˇ paˇ lo k'ai shonˇ k'ai awˬ ceuˬ mehˍ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ lawˬ lawˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ la leh, Nyi meh le chi teˇ peˆ hk'a leh hk'aˬ nyiˇ lai cawˬ le kaꞈ, 10 lai, 10 lai ve maˇ uiˍ le chi teˇ peˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve heh k'o uiˍ jaˇ le. Maˇ miˬ te caˇ ve mehˍ, htaˇ miˬ guiˬ, hteˇ miˬ guiˬ yoˬ. Chi ve teˇ tawˬ hk'a leh ve paˍ paˇ-oˬ, ceˇ heh awˬ chehˇ ve le. Maˇ miˬ te caˇ ve, chi beuꞈ daꞈ la ve mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh suhˆ teˇ pawˆ teˇ awˬ daꞈ e ve yoˬ. Pawˆ iˉ keu a g'o leh. Lawˬ mehˍ mvuhˇ yeˬ la leh, hto baˬ ve lo yaꞈ sheh hpehꞈ ve le ceh ngaˬ e yoˬ. Hk'a hto baˬ ve lo. Maˇ ve teˇ yehˬ le le kaꞈ shaˍ ma miˬ te caˇ ve le ngaˬ. Shaˍ ma miˬ te caˇ shu shaˍ ma te uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui maˇ uiˍ mehˍ. 14 htiˆ te a ve laˇ kaꞈ. 13 htiˆ, 13 htiˆ te a ceˇ le. Ngaˬ hui maˇ te uiˍ. Shu nyi 30 htiˆ. Shu ve le, shu le le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ k'o te uiˍ jaˇ ve yoˬ. 30 htiˆ kaꞈ te ve le, 20 htiˆ hpaˆ. I jaˇ ve lehˬ 17 htiˆ yoˬ le ngaˬ shu lehˬ. Uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui yoˬ maˇ maˇ le maˇ uiˍ maˇ te maˇ. Nyi mehˍ shu kaꞈ a co hpawˇ kaꞈ le shaˍ ma miˬ te a ve le. Teˇ pawˆ lehˬ heh teˇ hk'aˇ taˆ la yoˬ le. Keu hawˆ e ve yoˬ. Heh teˇ hk'aˇ, teˇ hk'aˇ keu hawˆ e yoˬ mehˍ. Meuˇ a sheˍ ve uiˍ jaˇ leh. Ngaˬ e a, chi ve heh meh, a hkaˍ hpehˇ te a ve a hkaˍ hk'aˬ ma peꞈ piˇ a ve le. Teˇ htiˆ ve teˇ hpaˇ hiˉ lawˬ heˆ. Awˬ htiˆ a maˇ ve le yawˇ awˬ htiˆ a. Shaˍ ma nyiˇ htiˆ hpaˆ g'a te a ve teˇ htiˆ ve a 10 kiˉ lo cawˬ ve le. Teˇ htiˆ ve a nyiˇ hpaˇ, teˇ hpaˇ hiˉ lawˬ hiˉ ha. Awˬ shiˍ a kaꞈ cawˬ ve le shaˍ ma yawˇ awˬ shiˍ uiˍ k'o, a ciˉ paw ve. Awˬ shiˍ i paˍ k'o nyiˇ hpaˇ kaꞈ g'a piˇ ve le. Teˇ htiˆ ve a, awˬ viˉ awˬ nyi a hkaˍ hpehˇ te a ve. Yawˇ hui awˬ hk'a leh tcuhˉ k'o ehˉ te leh te a ve le ngaˬ le. Htawnˍ k'awꞈ nehˉ, htawnˍ k'awꞈ nehˉ ehˉ te leh te a ve chi ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ e hui yawˇ te maˇ g'a leh mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh leh suhˉ htaˇ guˇ jaˇ leh, te caˇ maˇ g'a leh shu aꞈ hpehˇ te leh te a ve. Shaˍ ma yawˇ nyiˇ htiˆ hpaˆ k'o, teˇ hk'awꞈ le o hk'aˬ ma g'a le. Suhˍ meuˍ, suhˍ meuˍ baꞈ. Hk'e puiˉ puiˉ htuˇ ngaˬ e te htuˇ ve hk'aˬ ma vuiˬ le. Hiˉ lawˬ, k'awˇ lawˬ, sheˆ paˍ k'o k'awˇ lawˬ. Puiˉ yuˬ le k'o hiˉ lawˬ. Puiˉ yuˬ le laˇ. Chi ve nyiˇ ceuˬ pawˆ daꞈ ve le. Puiˉ a nyiˇ ceuˬ pawˆ daꞈ keu meh. Puiˉ nyiˇ ceuˬ pawˆ daꞈ leh keu a ve oˇ hk'e k'o daꞈ ve. Chi teˇ pawˆ keu aˉ k'o teˇ shiˉ hpaˆ gaˬ laˇ k'o lehˬ, daꞈ e ve yoˬ. Nawˉ ehˍ teˇ k'ai ve le. Nawˉ ehˍ k'ai ve. Teˇ ha pa hpaˆ k'awꞈ gaˬ k'o lehˬ chi mvuh k'ai nawˬ nga. Chi mvuh te leh nawˉ ehˍ daꞈ jaˇ k'ai yoˬ. Hk'a peu-eˬ ve nawˬ chi teˇ hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ htuˇ piˍ keu a le puiˉ. Chi 10 htuˇ yuˬ laˇ ve. Oˇ nyi peꞈ. hk'a peu-eˬ 46 htuˉ ve maˇ lawꞈ na. 46 htuˉ ve maˇ lawꞈ na. Pehˇ cawˬ htaˇ k'o pehˇ pehˇ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ awˬ hk'e leh pehˇ cawˬ yaˇ maˇ heˆ-oˬ le le. Pehˇ hawˇ htaˇ k'o ca hawˇ ve, teˇ hk'aˆ hk'aˆ kaꞈ ca hawˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ gu chaw kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ, teˇ hk'aˆ le le kaꞈ pehˇ ca puiˉ paˍ k'o pehˇ ca hawˇ ve le. Pehˇ ca hawˇ htaˇ pehˇ a pehˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ, nyi hehˉ puiˉ hk'aw cawˬ hpawˇ htaꞈ ma pehˇ, oˇ, choˬ suh hpfuhˆ ve le, pehˇ maˇ k'ehꞈ. Tuˉ hpawˇ suh hpfuhˆ ve yoˬ le, cawˬ hpawˇ. Pehˇ te htaˇ k'o pehˇ te ve, pehˇ kaꞈ pehˇ jaˇ mehˍ le. Choˬ ngaˬ hui teˇ tawꞈ chehˇ kuiˬ awˬ viˉ paˍ paˍ meuˇ chi, pehˇ kaꞈ pehˇ jaˇ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve le. Pehˇ kaꞈ pehˇ haˉ, pehˇ maˇ k'ehꞈ leh pehˇ kaˇ yuˬ le, shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Iˉ shiˍ kaꞈ te ve, iˉ shiˍ kaꞈ te jaˇ ve, ngaˬ hui venˇ chi awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ cawˬ peuˬ la ve yoˬ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ te ve uiˍ jaˇ le shu k'o, iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ te hawˇ ve, lo ngaˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve teˇ meuˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ chi ve a, hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve naˉ le. Hk'e te leh aˬ ma ti caˇ puiˉ kaꞈ, aˬ ma ti caˇ kaꞈ daꞈ ve miˬ hkuiˇ daꞈ leh, shaˍ ma miˬ te ve maˇ k'oˆ le, maˇ kaˬ lo muiˬ suhˆ muiˬ le, maˇ kaˬ lo te ve, g'aw caˇ, chu piˇ, nawˆ shiˍ teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ te mawˬ. Hpu mvuhˇ shiˍ kaꞈ te jaˇ le, hpu mvuhˇ shiˍ lonˉ chu chu ve awˬ shiˍ lonˉ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ cawˬ peuˬ ve yoˬ. Mui caˇ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Miˬ haˍ jaˇ tehꞈ hk'aw hk'oˆ lonˉ tehꞈ tehꞈ maˇ cawˬ. Teˇ piˆ le le kaꞈ daꞈ jaˇ ve le, heh kaꞈ daꞈ a. Chaw teˇ taw, chaw heh uˉ miˬ awˬ le. Shaˍ ma daꞈ jaˇ law, chaw hpawˇ puiˉ ma keu sheˍ kaꞈ daꞈ jaˇ law. Venˇ teˇ hpaˍ nyi peu piˇ nyi le hk'awꞈ nawˉ. Oˇ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ nyi daꞈ jaˇ. Iˉ shiˍ miˬ te a ve le, shu iˉ shiˍ miˬ te leh shaˍ ma miˬ te a ve. Baˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ le, ngaˬ chehˇ k'o. Hpuiˇ ehˍ gawehˬ te leh, kaˇ kaꞈ te miˬ jaˇ mehˍ. Mehˍ, ngaˬ awˬ chi hk'e te keu ve le. Ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ nyi paˍ hkeh yuˬ a leh hkeh nyiˇ a leh te law. Ngaˬ keu haˍ jaˇ chi hk'e te mehˆ k'o. Yaꞈ nyi chi teˇ piˇ awˬ hk'e leh yaꞈ nyi keu peuˬ tuˬ te a ve yoˬ le. Teˇ nyi ceh tiˉ keu tuˬ te a ve, teˇ chi la ve. Heh daꞈ jaˇ le, chaw hpawˇ heh daꞈ jaˇ. Co nyi le shu mawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, shaˍ ma kaꞈ. Chi hawˇ ve awˬ la yaˇ la ve chi liˇ ciˍ la. G'aꞈ maˇ mvuh law. G'aꞈ maˇ mvuh te ve te iˉ shiˍ maˇ mvuh shiˍ maˇ uiˍ le. Oˇ chiˇ chiˇ paˍ g'euˆ g'euˆ paˍ le. G'aꞈ maˇ mvuh te ve law. La yaˇ shiˍ kaꞈ te mawˬ le, mvuhˇ hawˉ te caˇ k'o la yaˇ shiˍ maˇ mvuh shiˍ te. G'aꞈ maˇ mvuh laiˉ ceuˬ te caˇ law le k'oˆ law. A shu htaˇ k'o chaw maꞈ cawˇ miˬ lonˉ te ve le. Baˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Nyi le. Daꞈ jaˇ le. Iˉ shiˍ miˬ chi ve, chi ve kaꞈ hawˇ laˇ ve le. A shu htaˇ k'o hawˇ ve ceˇ, ngaˬ hui awˬ hpu maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hawˇ laˇ ve yoˬ le yawˇ. Hpu maˇ cawˬ leh maˇ vuiˬ g'a ve. Ngaˬ hui taˍ vuiˬ laˇ htaˇ awˬ teˇ chi hk'awꞈ suhˍ shehˉ ceh ve le. Heh lonˉ heh laˬ chu hu ve kaꞈ, taˍ chehˇ la htaˇ k'o suhˍ shehˉ chi lehˬ teˇ chi la hpaˆ cawˬ hehˉ le. Oˇ pawˆ mvuhˇ hawˉ kaꞈ ve nawˬ a laˇ. Oˇ pawˆ, chi hk'a peu-eˬ ve le. Oˇ, daꞈ jaˇ heh. Suhˍ shehˉ ceh ve le. A sho-eˬ htaˇ, suhˍ shehˉ chi ve awˬ hk'e leh a sho-eˬ htaˇ teˇ chi hk'awꞈ hpaˆ htaˇ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ la ve teˇ chi hiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Chi teˇ hk'awꞈ, teˇ chi hiˉ hk'awꞈ biˇ-oˬ ceˇ. Te leh a sho-eˬ htaˇ k'o pawˆ-a, heh lonˉ heh laˬ chu ve oˇ ve mawˬ ve choˬ pawˆ kaꞈ chi hk'a peu-eˬ ve kaꞈ, chi ngaˬ dawꞈ-a ve le. Ngaˬ hui ve heh dawꞈ-a ve chi hk'a peu-eˬ ve mvuhˇ hawˉ iˉ shiˍ miˬ taˍ leh ve oˇ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ, suhˍ shehˉ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ maˇ g'a-oˬ. Awˬ laꞈ teˇ laˬ hpaˆ ceh tiˉ maˇ g'a-o teˇ hkawꞈ. Chi hk'a peu-eˬ ve lehˬ teˇ laˬ teˇ hk'aˆ jaˇ ne iˉ shiˍ maˬ shiˍ k'awꞈ te k'o tawˍ-e ve le le. Oˇ, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Coˇ awˬ hpawˇ nyi maˇ te shiˍ leh coˇ ve. Maˇ leh te-oˬ leh maˇ tawˆ shiˍ le naˍ. Coˇ ve. Chi ve kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ te caˇ ve yoˬ laˇ. Coˇ ve. Laˇ huˍ tiˉ tiˉ ve. A lo heh daꞈ jaˇ mehˍ. Oˇ, awˬ hpawˇ k'ai kaꞈ le oˇ awˬ hpawˇ. Coˇ hpawˇ htaꞈ maˇ piˇ, coˇ awˬ hpawˇ kaꞈ heh peh jaˇ ve. Laˇ huˍ heh deˇ deˇ ve yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Laˇ huˍ heh deˇ deˇ ve, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ kanˉ k'awꞈ te shaˍ maˇ peuˬ la le, peuˬ la ve yoˬ. Puˉ puˍ leh yuˬ leh teˇ pawˆ kuiˬ a g'a k'awꞈ jehˇ shaˍ mvuhˇ. Le puiˉ, puiˉ a daꞈ caꞈ. Mehˬ ngawˬ ngawˬ yuˬ le caˇ k'o a. Nyiˇ hk'aw nyiˇ hk'aw keu ve. Yoˬ, teˇ puˉ caˇ leh k'awꞈ maˇ k'ai la ngaˬ k'o. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te leh hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ maˇ hui kaꞈ kanˉ te meuˬ caˇ k'o le kuiˬ tawˆ puˉ jaˇ ve nyi kuiˬ te. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ nyi paˍ k'awꞈ htawnˍ maˍ laˇ ve le. Yawˇ kaꞈ puiˉ keu la ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'e leh ngaˬ e geh chehˇ leh, kanˉ g'a gaˬ piˇ chehˇ ve le. Yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ mehˍ le, yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ. Yawˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ e geh chehˇ ve yawˇ. Ngaˬ awˬ to hk'e leh ceˇ maˬ awˬ chehˇ ve le, maˇ awˬ k'o ceˇ maˬ awˬ chehˇ ve. Ceˇ maˬ kanˉ te chehˇ leh, ngaˬ nyi paˍ aˉ hk'aw chehˇ leh g'a gaˬ piˇ chehˇ ve le awˬ pa e a. Hk'e k'ai le nawˬ. Hello, บรรยากาศ daꞈ jaˇ ve htaˇ hk'awꞈ nawˉ htawnˍ pui piˇ a. Yaꞈ nyi te sha jaˇ mvuhˇ cha maˇ chiˆ leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ ciˉ dui dui te chehˇ ve. Hk'e k'ai le. ชิวๆ ครับ ชิวๆ ชิวๆ te, สบาย สบาย te. Ngaˬ kuiˬ tawˆ puiˉ jaˇ ve leh, kuiˬ tawˆ, kuiˬ tawˆ jaˇ. Mvuhˇ cha maˇ chiˆ chiˆ kaꞈ, maˇ hui kuiˬ tawˆ puiˉ jaˇ leh. Chaw aˉ paˍ yoˬ mehˍ, yehˬ k'a kaꞈ maˇ ca mawˬ. Kaˇ te caˇ puiˉ jaˇ mehˍ. A shu kaꞈ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ teˇ yehˬ k'a awˇ g'aˇ cawˬ ve le awˬ viˉ nyi. Ngaˬ hk'oˆ yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ, awˬ viˉ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ leh ngaˬ nyi paˍ awˬ leh teˇ g'aˇ. La ve yaˇ e kaꞈ tiꞈ yaˇ oˬ ve le, la yaˇ shiˍ. Maˇ hpehꞈ lo mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh, suh peu eˬ ve. Suh maˇ miˬ ti caˇ meh maˇ hpehꞈ le ngaˬ hpawˇ. La yaˇ 150 cehˬ tiꞈ yaˇ oˬ ve. La yaˇ shiˍ 150 cehˬ duˇ tiꞈ yaˇ oˬ ve le maˇ yeˬ. Yeˬ leh tiꞈ paˍ k'o suh ve le sheˍ, chi hk'e k'ai ve teˇ kaꞈ teˇ maˇ e. 20 yehˬ tiꞈ ve law. Teˇ pawˆ lehˬ kanˉ te k'ai shaˍ leh awˬ viˉ nyi paˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ.